Яла пӗтӗмпе 10 ял тӑрӑхне 10 ял кӗрет. Вӗсен шутӗнче Танӑш ялӗ те. Танӑш ялне мӗншӗн асӑнса хӑварасшӑн? Пирӗн унта пултаруллӑ ҫынсем питӗ нумай. Пӗринчен чи пултарулли Юрий Семенович Сементер. Вӑл пире чӑнах та хӑйӗн сӑввисемпе, ун сӑввинчен калӑпланӑ юррисемпе чун-чӗрене тытать, илемлӗхӗпе сӑвӑ чуна пырса тивекен сӑмахӗсем чуна уҫса пурнӑҫ илемлӗхне ҫутатса парса тата пурӑнас килет, тата ун сӑввисемпе савӑнса киленес килет. Юрий Сементер вӑл чӑнах та пирӗн пуянлӑх, пирӗн мӑнаҫлӑх. Эпир вӑл пуррипе унпа мухтанатпӑр, савӑнатпӑр, татах та пуянланатпӑр.